Bonsoir à chacun d'entre vous. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. Bienvenue à tous les persévérants. Māuruuru maitaʻi, ʻoutou ʻo tē tuʻutuʻu ʻore. Et nous remercions aussi tous ceux qui nous accompagnent par la technologie ce soir. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i te mau taʻata atoʻa tē peʻe ra ia tātou nā roto i te mau rāveʻa ʻaravihi o teie tau. Nous espérons que vous avez aussi l'occasion de saisir à pleine main le message de la parole de Dieu par ce moyen-là. Tē tiʻaturi nei mātou ē ʻua fānaʻo ʻoutou i te ʻapo maitaʻi i teie nei ʻevaneria nā roto i teie nei mau rāveʻa ʻaravihi. L'évangile de la dernière chance. Teie ʻevaneria nō te fānaʻo hopeʻa. Généralement, quand on parle de l'Apocalypse 14, on se souvient qu'il y a trois anges et trois messages. I te parau mau, ʻia tuatāpapa tātou i te ʻApotarupo i te pene 14, tē vai ra te parau poro nō nā merahi e toru. On a découvert qu'il y en avait trois autres. E ʻua ʻite tātou, tē vai faʻahou ra e toru ʻo tē fā mai. Et qui étaient liés à la moisson et à la vendange. E teie nā merahi toru, ʻua natihia ia rātou i roto i te ʻoʻotiraʻa, e i roto i te ʻahuneraʻa. Mais il y en a qui se demandent où est-ce qu'il a été chercher le septième. Inaha, e riro ʻoutou i te uiui ra, i hea tō tātou ʻorometua i te haereraʻa e tiʻi te merahi numera hitu. Alors, j'aimerais qu'on en parle ce soir. Hinaʻaro nei au ʻia paraparau tātou i te reira i teie nei pō. Dans les trois premiers messages, nous avons appris en particulier que le Seigneur nous invite à l'adoration du Créateur. I roto i teie nā parau poro toru o nā merahi, inaha, te manaʻo tumu, maoti rā, ʻo tē tītau ra ia tātou ʻia haʻamori i tō tātou Atua poiete. Et nous sommes invités aussi à recevoir la vérité en Jésus par opposition à l'erreur de Babylone. Tītau-atoʻa-hia tātou ʻia fāriʻi i te parau mau a Ietu nō te aro i te hape a Paparonia. On est invité à l'obéissance et à la foi de Jésus. Tītau-atoʻa-hia tātou ʻia auraro, e tae noa atu i te parau nō te faʻaroʻo nō Ietu. Les trois anges suivants, reliés à la moisson et à la vendange, Teie nā merahi toru i muri mai, ʻo tē nati-atoʻa-hia i roto i te ʻahuneraʻa e te ʻoʻotiraʻa. Nous préparent à recevoir le sceau de Dieu et le salut de Dieu. Tē faʻaineine ra te reira ia tātou, ʻia fāriʻi tātou i te tāpaʻo a te Atua, e te parau nō te faʻaoraraʻa. Ils annoncent aussi que Dieu va payer le salaire du péché. Inaha ʻua faʻaara-atoʻa-hia ē, ʻua fau te Atua i te utuʻa o te hara. On est donc invité à adorer Dieu, pas la bête. Inaha, tītauhia ia tātou ʻia haʻamori i te Atua, ʻeiaha rā taua puaʻa ra. Qu'en est-il maintenant du septième ange ? E aha atu ra paʻi ia te parau nō teie nei merahi te hitu? On avait dit dès le début que le livre de l'Apocalypse a cet inconvénient pour nous occidentaux de ne pas être écrit de façon chronologique. Inaha, ʻia taiʻo tātou i te puta ʻApotarupo nō tātou i roto i teie nei tau, hau roa atu ā i roto i te mau fenua, tē vai ra terā ʻāpaparaʻa manaʻo, e ʻere roa atu tē ʻitehia i roto ia ʻApotarupo. Les trois messages dont nous avons parlé pour commencer Teie nā parau poro o nā merahi e toru o tā tātou i haʻamata mai. S'étendent jusqu'au verset 13. E tae mai te reira parau poro, haere roa i te ʻīrava 13. Au verset 14, on a la description du retour de Jésus. E ʻia tae ra tātou i te ʻīrava 14, te parau ia nō tō Ietu rohiraʻa mai. Mais il y a un événement qui se produit entre le verset 13 et le verset 14. Tē vai ra rā te hōʻē ʻohipa ʻo tē tupu i roto i terā ʻīrava 13 e te ʻīrava 14. Et cet événement se trouve au chapitre 18. E taua ʻohipa e tupu ra, e ʻitehia ia i roto i te pene 18. Et c'est là que se cache le septième ange. E tei reira te tāpuniraʻa te hitu o te merahi. Autrement dit, il y a dans ce message d'Apocalypse 14 sept anges, mais qui ne sont pas tous chronologiquement répartis. I te parau mau, i roto i te ʻApotarupo 14, i reira te parau ia nō nā merahi e hitu atoʻa ra, terā rā, ʻaita rātou i ʻāpapa-maitaʻi-hia. Le texte commence comme les textes que nous avons regardés jusque-là. E tē haʻamata ra te mau taiʻoraʻa mai tā tātou hoʻi i taiʻo noa mai nei, tae roa mai i teie nei. Après cela, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité, et la terre fut éclairée de sa gloire. E muri mai te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi ā, i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, e mana rahi tōna, e māramarama aʻera te fenua i tōna ʻanaʻana. Il cria d'une voix forte, disant : E ʻua faʻaʻū ana maitaʻi ra i te reo i te piʻiraʻa. Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. ʻUa maʻiri, ʻua maʻiri rahi ʻo Papuronia. Elle est devenue une habitation de démons, un repaire de tout esprit impur. E ʻua riro ʻoia ei parahiraʻa o te mau temoni, ei vairaʻa nō te mau vārua ʻiʻino atoʻa. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait : E faʻaroʻo atu ra vau mai te raʻi mai i te tahi ā reo i te parauraʻa ē. Sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez point part à ses fléaux. Haere mai ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara ʻa pohe ai. Ce message intervient donc dans la chronologie des événements de la fin. Teie nei ʻīrava, teie puʻe ʻīrava, e tae mai ʻōna i roto i te ʻāpaparaʻa o te mau ʻohipa e tupu i te tau hopeʻa. Après la proclamation des trois messages, I muri mai i te parau poro nō nā merahi e toru. Mais avant la fin du temps de grâce et avant le retour de Jésus. Hou rā te piriraʻa o te ʻūputa o te aroha, e hou tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. J'aimerais simplement revoir pour nous aider chronologiquement les événements tels qu'ils se produisent. Hinaʻaro nei au ʻia hiʻo noa mai tātou i teie nei huhuʻa tā tātou, ʻia ʻite tātou i te ʻāpaparaʻa o te mau arataʻiraʻa o te ʻApotarupo. On avait vu dans le livre de Daniel et ici aussi au chapitre 4 de l'Apocalypse, Inaha ʻua ʻite hoʻi tātou i roto i te puta Taniera, e i ʻō nei atoʻa i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 4. Le début du jugement dans le ciel. Inaha te haʻamataraʻa ia te parau nō te haʻavāraʻa i roto i te raʻi. Et la prophétie de Daniel nous permettait de savoir que ce jugement dans le ciel a commencé il y a 178 ans. E te parau tohu o tei tātarahia mai e Taniera, ʻua haʻamata te reira i roto i te raʻi. Le chapitre 3 de l'Apocalypse nous parle de l'église de Laodicée, cette église qui s'est endormie malgré qu'elle est à la fin des temps. Te pene 3 o te ʻApotarupo, tē faʻahiti ra te parau nō Raotitea, taua Raotitea ra, ʻo tē vareʻa i te taʻoto, e tae roa mai i te anotau hopeʻa. Ensuite, on a la proclamation des trois messages d'Apocalypse 14. Muri mai, tae mai nei teie parau poro nō nā merahi e toru i roto i te ʻApotarupo 14. On apprend aussi par les avertissements de Jésus que des faux réveils vont intervenir. E ʻua ʻite atoʻa tātou, nā roto i te mau faʻaararaʻa tuʻutuʻu ʻore a Ietu, tē vai ra te tahi mau araraʻa haʻavare. Ensuite, on a ce septième ange qui est un appel au réveil, et on le va voir dans un instant, c'est la pluie de l'arrière-saison. Inaha, tae mai ai te hitu o te merahi, ʻo te merahi teie ʻo ʻāfaʻi mai i te hōʻē araraʻa, ʻo tē topa atoʻahia te iʻoa, te parau nō te ua hopeʻa. Cela va être suivi d'une période de persécution, une période difficile pour les fidèles. Terā rā, e ō mai, i muri noa mai te reira, te hōʻē puʻe tau hāmani-ʻino-raʻa, hāmani-ʻino-raʻa ʻo tē riro ei mea fifi mau nō te feiā parau-tiʻa. Ensuite vient un événement extrêmement important. Muri mai, e tae mai te hōʻē ʻohipa faʻahiahia mau. Parce qu'il y a trois éléments qui se développent à peu près au même moment. Nō te aha, nō te mea, e toru ʻohipa rarahi ʻo tē tupu hōʻē ā taime. Le jugement qui a commencé en 1844 s'achève. Inaha teie haʻavāraʻa ʻo tei haʻamata mai i te matahiti 1844, ʻua hope. Ça correspond aussi à la fin du temps de grâce. Inaha, e tae atoʻa mai te reira i te faʻahōhoʻaraʻa i te parau nō te piriraʻa o te ʻūputa o te aroha. Ça veut dire qu'à ce moment-là, les jeux sont joués pour tous. On sait qui est perdu, on sait qui est sauvé. Inaha i taua taime ra, ʻua oti te mau mea atoʻa, ʻua ʻitehia ʻo vai tei pau, e ʻo vai tei upoʻotiʻa. C'est-à-dire le scellement de ceux qui sont sauvés. ʻOia hoʻi te parau ia nō te faʻatāpaʻoraʻa i te feiā parau-tiʻa ʻo tei ora. Puisque ces événements sont arrivés, maintenant, Dieu est en train de juger la terre et les vivants qui sont là. Inaha, tae mai hoʻi teie mau mea atoʻa, ʻua tae te taime te Atua e haʻavā ai i te fenua e te feiā e ora ra. C'est la dernière étape avant le retour de Jésus. Terā te taʻahiraʻa hopeʻa hou tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. C'est là que s'applique le psaume 91, où il nous est parlé de la protection que Dieu accorde à ceux qui sont sauvés. E i reira e tae mai ai te pāpaʻiraʻa Taramo 91, e i reira te Atua e ʻuhe ai te pārururaʻa i tōna ra pupu taʻata. Mais on apprend aussi que les faux réveils vont se multiplier. E ʻite atoʻa ra tātou, e te mau araraʻa hape, e tātaʻipiti, e rahi atu ʻōna i te tupuraʻa. Et qu'un faux réveil en particulier interviendra après la proclamation du septième ange. E te mau araraʻa haʻavare, e fā mai ʻoia i muri mai i te parau poro o te hitu o te merahi. Ce que les trois premiers messages n'ont pas réussi à accomplir, le septième ange va l'accomplir, cette fois pour la planète entière. Te ʻohipa o teie nā parau poro o nā merahi toʻotoru ʻo tei ʻore i hope, nā te hitu o te merahi e haere mai e faʻahope nō te taʻatoʻaraʻa o te paraneta. Et si vraiment les trois messages au début du chapitre 14 n'ont pas atteint tous les recoins de la terre, Mai te mea teie parau poro nō nā merahi toʻotoru, e ʻaita e tae atu ra i roto i te mau poro haʻihaʻi o te fenua, le septième ange va achever cette tâche. Nā te hitu o te merahi e faʻaoti hope roa i teie ʻohipa. Dans le livre du prophète Habacuc, nous lisons ceci. I roto i te puta Hapatuta, teie tā tātou e taiʻo nei. Car la terre sera remplie de la connaissance de la gloire de l'Éternel. E i te reira e ʻī ai te fenua i te ʻite e te hanahana o Iehova. Comme le fond de la mer par les eaux qui la couvrent. Mai te vairaʻa miti i ʻī i te tai ra. On peut se poser la question aujourd'hui quand on regarde le monde. Nehenehe tātou e ui te uiraʻa i teie mahana, ʻia hiʻo aʻera tātou i te ao nei. Il y a encore de nombreux endroits sur notre planète où l'évangile n'a pas été vraiment proclamé d'une façon large. E rave rahi ā mau tuhaʻa o te paraneta, o te fenua, ʻaita te ʻevaneria i tae atu ra i roto ia rātou, i roto i te hōʻē faito ʻaʻano. Comment est-ce que l'évangile éternel va rejoindre la terre entière ? Nā hea, nā hea taua ʻevaneria mure ʻore ra e tāpae ai i roto i te ao tāʻatoʻa nei? Je me réjouis parce que je découvre dans la parole de Dieu que la proclamation de l'évangile éternel, c'est une affaire dont Dieu a le contrôle. Inaha, tē ʻoaʻoa nei au i te mea te parau nō te ʻāfaʻiraʻa i taua ʻevaneria ra i roto i te mau tuhaʻa o te ao nei, ʻo te Atua terā e tiʻaʻau ra. En Israël, il y a deux pluies, deux saisons des pluies. I te fenua i ʻĪteraʻera, tē vai ra e piti tau nō te ua. La saison des pluies en automne est destinée à faire germer ce qu'on vient de planter. ʻOia hoʻi, ʻia tae ana taua ua o te tau mahanahana, e ueuehia te huero ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻōteo. Et la Bible va reprendre cette image des deux saisons des pluies et l'appliquer dans le domaine spirituel. I reira te Pīpīria e rave ai teie nā huru puʻe tau ua e piti, e i reira e tuʻu ai i niʻa iho i te arataʻiraʻa o te oraraʻa pae vārua. Le prophète Joël, qui parle de la fin des temps, écrit ceci. Tē nā ʻō ra paʻi te perofeta Ioera, ʻo tē faʻahiti ra i te parau nō te anotau hopeʻa. Et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel, votre Dieu. ʻOutou hoʻi te mau tamariʻi nō Tiona, ʻa hotana, ʻa ʻoaʻoa i roto ia Iehova, tō ʻoutou Atua ra. Car il vous donnera la pluie en son temps. Inaha, e tuʻu mai ʻoia i te ua i tōna ra tau. Il vous enverra la pluie de la première et de l'arrière-saison. E tono mai ʻoia ia ʻoutou te ua mātāmua e te ua hopeʻa. La pluie de la première saison, c'est cette pluie qui vient pour faire germer ce qu'on a semé. Te ua mātāmua, ʻo te ua ia e haere mai ʻōna e faʻaʻōteo, e faʻahotu i te mau huero o tei ueuehia. Elle correspond à ce qui s'est passé dans le livre des Actes au chapitre 2, au moment de la Pentecôte. Hōhoʻa riʻi te reira, te ʻohipa i tupu i roto i te puta ʻOhipa i te anotau o te Penetetote. Où la prédication de l'évangile promue par le Saint-Esprit a permis le démarrage de l'Église. 3000 baptêmes en une seule journée. E i reira hoʻi te ʻōmuaraʻahia te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria, ʻua faʻatiʻa te reira ʻia hotu mai, e ʻua rāvaʻarohia e 3000 taʻata i pāpetitohia i te mahana hōʻē. Par contre, la pluie du printemps Teie rā ua nō te ʻoʻotiraʻa, nō te ʻauhune. va permettre à ce qui a été planté d'arriver à maturité avant la récolte. E faʻatiʻa te reira ua, teie nei ueueraʻa huero, ʻia tae mai ʻōna i niʻa i te pararaʻa. On comprend par conséquent que la proclamation du septième ange dont nous parlons ce soir Tē māramarama ra ia tātou, teie parau poro tā te merahi o tā tātou e parau poro i teie pō, te hitu. se situe chronologiquement avant la moisson et la vendange dont nous avons parlé hier. Inaha, tē ʻitehia ra ia taua parau poro a te merahi ra, hou riʻi noa aʻe te parau nō te ʻoʻotiraʻa e te ʻauhuneraʻa o tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. Cette pluie de l'arrière-saison ou cette pluie du printemps va permettre non pas à l'Église de commencer son travail, mais d'achever le travail de l'Église. Teie nei ua hopeʻa, e faʻatiʻa ra te reira i taua ʻĒtārētia, i te ʻĒtārētia, ʻia faʻaoti i te ʻohipa o tāna i haʻamata mai. Ce sera à nouveau sous l'impulsion puissante du Saint-Esprit que la proclamation de l'évangile éternel rejoindra tous les coins de la terre. E nā roto i taua Vārua o te Atua ra, ʻo tē tūraʻi i tāna ʻĒtārētia, e i reira te ʻevaneria e tāpae ai i roto i te mau poro atoʻa o te ao nei. Les croyances dans le monde sont innombrables. Inaha, te mau teretetiano, te mau taʻata faʻahoro i roto i te ao nei, ʻua rahi rātou. Et le christianisme ne semble pas dominer dans l'esprit de nos contemporains à travers le monde. E te oraraʻa teretetiano, ʻua manaʻohia e ʻaita rā rātou i hau aʻe nā niʻa iho i te feruriraʻa o tō tātou tau mau taʻata. Et on a même vu que le christianisme traditionnel est considéré par les Écritures et par le Seigneur comme étant infidèle à la parole de Dieu. E ʻua ʻite-atoʻa-hia teie nei teretetiano e orahia ra I teie nei mahana, ʻua riro te reira ei faʻahoʻiraʻa i te parau o te hōʻē Teretiano, ʻaita i auraro, ʻaita i tiʻamā i roto i te parau nā te Atua. Quand on voit ce que Dieu a produit lors de la Pentecôte par l'effusion du Saint-Esprit, ʻIa hiʻo aʻera tātou i te ʻohipa i tupu i te mahana Penetetote, nā roto i te taeraʻa mai te Vārua Maitaʻi. Nous n'avons rien à craindre, le Seigneur sait ce qu'il fait et c'est ce qu'il fera pour achever cette œuvre à la fin des temps. ʻAita tātou e mataʻu ra, te ʻohipa tā te Atua i rave, i roto i te mau tau i mua ia tātou, nō te faʻaoti i tāna ʻohipa. Jésus l'avait dit dans Matthieu 24 lorsqu'il présente les signes des temps. ʻUa faʻahiti ʻo Ietu i te reira, i roto i te Mataio, i te pene 24, ʻia faʻahiti aʻera te parau nō te mau tāpaʻo o te anotau hopeʻa. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. E porohia teie nei ʻevaneria ʻoaʻoa i roto i te ao tāʻatoʻa nei. Pour servir de témoignage à toutes les nations. ʻIa riro ʻoia ei ʻite i tō te ao tāʻatoʻa nei. Alors viendra la fin. E i reira te hopeʻa e tae mai ai. C'est-à-dire pas avant. Te auraʻa, ʻeiaha nā mua mai. Et dans cette proclamation, dans cet évangile de la dernière, dernière chance, E i roto i teie nei pororaʻa o teie ʻevaneria, ʻevaneria o te fānaʻo hopeʻa. Jésus sera au centre parce que le bénéfice de sa vie, de son sacrifice et de son ministère sont accessibles une dernière fois. ʻO Ietu ïa te rōpūraʻa o teie nei ʻevaneria, nō te mea e rāveʻa hopeʻa teie nō te faʻafānaʻo i te mau taʻata ʻia ora. Dieu avait donné une vision particulière au prophète Zacharie. ʻUa hōroʻa te Atua i te hōʻē ʻōrama mataʻa ʻē i te perofeta Tetaria. J'allais dire, c'est une vision presque moderne. Inaha, e parau au, e riro teie nei ʻōrama, mai ʻōrama ra, ʻitehia i tō tātou tau. Il voyait un chandelier. Inaha, tē ʻite ra ʻoia i teie nei rāmepa. Et il voyait deux oliviers de chaque côté. E tē ʻite ra ʻoia nā tumu ʻōrive i nā pae e piti. Et qui étaient raccordés directement par des tuyaux au chandelier pour l'alimenter en huile. E tē vai ra te tahi mau arataʻiraʻa nō teie nei mau faʻanahoraʻa nō te haere mai e hōroʻa te hinu i roto i teie nei mōrī. Et finalement, Dieu explique à Zacharie ce que signifie cette vision. E inaha, i te pae hopeʻa, tē hōroʻa ra te Atua i te hōʻē tātararaʻa e ʻo teie ʻōrama ia Tetaria. Et il lui dit, ce n'est ni par la puissance, ni par la force. E tē parau ra ʻoia, e ʻere noa atu nā roto i te pūai rahi. Mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Mea nā roto rā i tōʻu ra vārua, tē nā reira ra Iehova Tāpaota. Cette dernière proclamation du septième ange ne va pas trouver du succès grâce à notre intelligence, grâce à nos bonnes stratégies, grâce à notre force. Teie pororaʻa hopeʻa i te ʻevaneria ʻati aʻe te ao nei, e ʻere nō tō tātou ʻite, e ʻere nō tō tātou ʻaravihi, e ʻere nō tō tātou faʻahiahia i te paraparau. Ce sera un succès grâce à l'Esprit de Dieu. E manuiaraʻa rahi rā, nā roto i te Vārua o te Atua. Et nous serons sans aucun doute surpris, étonnés. Eʻita atoʻa tātou e māere. De voir les instruments humbles, simples et inattendus que Dieu va utiliser pour accomplir cette mission à la fin des temps. ʻIa ʻite tātou i te mau rāveʻa ʻōhie o tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te faʻaoti i tāna ʻohipa i te anotau hopeʻa. Jésus racontait des paraboles et dans l'une d'entre elles, il parle du message de ce septième ange, mais sous un autre symbole. Inaha, teie ā Ietu e hōroʻa ra i te hōʻē parabole, parabole nō niʻa iho hoʻi i tōna rohiraʻa mai. Vous vous souvenez de cette parabole des 10 vierges, 10 jeunes filles préparent la salle du festin pour un mariage. E riro tē haʻamanaʻo ra tātou te parabole nō nā paretenia 10, ʻo tē faʻaineine ra i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Le problème, c'est qu'ils n'ont pas gardé les horaires. Te vāhi fifi, ʻaita paʻi tā rātou e tāpura hora. Ils sont en retard. ʻUa taerehia rātou. Mais, à cause de cela, elles vont toutes s'endormir. E nō te reira, pauroa rātou e fāriʻi i te taʻoto. Elles vont être réveillées par un cri au milieu de la nuit. E faʻaarahia rātou, mai roto mai i te hōʻē reo, i te tuʻiraʻa pō. Jésus dit ceci. Tē nā ʻō ra Ietu i te parauraʻa ē. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Tē maoro ra hoʻi taua tāne faʻaipoipo ra, inaha, taʻoto pāʻatoʻa ihora rātou. Au milieu de la nuit, on cria : E i te tuʻiraʻa pō, faʻaroʻohia ihora te hōʻē reo. Voici l'époux, allez à sa rencontre. I te piʻiraʻa, inaha, tē haere mai ra te tāne faʻaipoipo, haere atu e fāriʻi iāna. De la même manière que ce cri a réveillé ces 10 demoiselles, Inaha taua reo noa ra ʻo tei faʻaara i teie nei nau paretenia 10. Ce message va réveiller l'Église à la fin des temps. E taua parau poro ra, e faʻaara ʻoia i te ʻĒtārētia ʻia tae i te tau hopeʻa. Mais il y a un problème. Tē vai ra rā te hōʻē fifi. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Inaha pauroa teie nā paretenia, ʻua ara mai faʻaineine i tā rātou ra rāmepa. Les folles dirent aux sages, Inaha te mea paʻari, nā ʻō atu ra i te mea ʻo tei maʻamaʻa. Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. ʻOia hoʻi, ʻa hōroʻa mai na te tahi māʻa hinu iti nā mātou nō te mea, tē pohe ra tō mātou mōrī. Une partie de ces demoiselles qui représentent une partie de l'Église Hōʻē tuhaʻa o teie mau paretenia ʻo tē faʻahōhoʻahia te hōʻē tuhaʻa o te ʻĒtārētia. N'ont pas pris soin dans leur vie chrétienne d'être en contact constant avec Dieu par le Saint-Esprit. ʻAita rātou i ʻatuʻatu maitaʻi i terā ʻatiraʻa o rātou e te Atua, nā roto i te tāmauraʻa i te roaʻa te Vārua Maitaʻi. Et quand ce cri de minuit retentit, E ʻia faʻaroʻohia teie nei reo i te tuiraʻa pō. Certaines se retrouvent dépourvues, en panne d'huile. Te rahiraʻa o rātou, ʻaita e hinu faʻahou. Autrement dit, elles ne vont pas recevoir la pluie de l'arrière-saison. I te parau mau, ʻaita rātou e fāriʻi i te ua hopeʻa. Et c'est dramatique. E mea peʻapeʻa. Parce que c'est trop tard. Nō te mea ʻua maoro roa. Vous savez comment se termine la parabole ? E ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou mea nāfea te hopeʻa a teie nei parabole. Quand elles reviennent, la porte est fermée. Inaha, ʻia hoʻi mai rātou i te muri ra i te tiʻaraʻa i te hinu, ʻua piri te ʻūputa. Alors évidemment, la question se pose. Inaha, teie te uiraʻa. Comment est-ce que je peux aujourd'hui me préparer pour recevoir cette pluie de l'arrière-saison ? Nāfea vau i te faʻaineineraʻa iāʻu, ʻia nehenehe vau ʻia fāriʻi teie ua hopeʻa? Premier point, la prière. ʻA tahi roa, te parau ia nō te pure. Alors vous allez me dire, mais je prie, moi, il n'y a rien de nouveau à ça. E riro ʻoutou i te nā ʻō mai ē, ʻorometua, tē pure nei mātou, e ʻere te reira ʻohipa ʻāpī. Est-ce que vous avez remarqué que nous prions d'une façon différente quand tout va bien et quand tout va mal ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te taʻa-ʻē-raʻa, ʻia pure tātou, maitaʻi te mau mea atoʻa, e ʻia pure tātou, ʻua ʻino te mau mea atoʻa? J'aimerais vous inviter à prier quand tout va mal, parce que tout va mal. Tē hinaʻaro nei au i te ani ia tātou, ʻia pure tātou i te taime tē ʻino ra te mau mea atoʻa nō te mea tē ʻino nei tō te ao nei. Quand nous sommes dans une situation dramatique de vie ou de mort, vous savez très bien qu'il y a une intensité énorme dans notre prière qui n'existe pas autrement. I mua anaʻe tātou i te mau ʻati, te mau ʻati huhunu, te mau ʻati pohe, terā huru tō tātou i roto i te ʻuʻanaraʻa o tā tātou pure e ʻere hōʻē ā. Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face. ʻA haere tōʻu ra nūnaʻa, tō niʻa o tōʻu ra iʻoa, e faʻahaʻehaʻa, e pure, e ʻimi i tōʻu ra aro. S'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux. ʻIa fāriu ʻē rātou i tō rātou mau haereʻa hape ra, e pāhono mai au mai niʻa mai te raʻi. Je lui pardonnerai son péché. E faʻaʻore vau i tāna ra hara. Et je guérirai son pays. E faʻaora vau i tōna ra nūnaʻa fenua. Notre prière est souvent une routine. Tā tātou mau pure, te rahiraʻa o te taime, ʻua nā niʻa iho noa. Fini la routine à la fin des temps. E vaiiho tātou te reira huru pure, ʻia tō roto tātou i te anotau hopeʻa. Il s'agit maintenant de chercher un contact face à face avec Dieu. Inaha tō roto tātou i te hōʻē taime e au ia tātou ʻia ʻimi terā mata e mata e tō tātou Atua. Dans le livre Les Événements des derniers jours, l'auteur écrit ceci. I roto i te hōʻē pāpaʻiraʻa anotau hopeʻa teie, e te tāparau e hōroʻa ra tōna manaʻo. Il nous incombe par la confession, l'humiliation, la repentance et la prière fervente. ʻUa riro e roaʻa ia tātou te parau nō te faʻaʻīraʻa, te faʻahaʻehaʻaraʻa, te tātarahapa, e teie nei pure ʻuʻana. De remplir les conditions que Dieu requiert pour nous accorder la bénédiction qu'il a promise. ʻOia hoʻi te faʻaʻīraʻa tātou i terā mau tītauraʻa tā te Atua i fafau mai nō tātou. La dernière phrase ne doit pas nous échapper. Teie pāpaʻiraʻa hopeʻa, ʻeiaha te reira ʻia ʻaramoinahia ia tātou. Un réveil ne peut être espéré qu'en réponse à la prière. Hōʻē araraʻa e nehenehe e tiʻaturi e araraʻa parau mau, nā roto ia i te pāhonoraʻahia mai tā tātou pure. Et non seulement la prière personnelle, ʻEiaha noa terā pure ʻāʻau. Non seulement la prière familiale, ʻEiaha noa atoʻa terā pureraʻa ʻutuāfare. La prière de l'Église. Terā rā pureraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Un réveil ne peut être espéré qu'en réponse à la prière. E nehenehe tātou e tiʻaturi e tupu te hōʻē araraʻa, pāhonoraʻa i teie nei pure. Comment se préparer pour recevoir la pluie de l'arrière-saison ? Numéro 1, la prière. Inaha, nā hea tātou i te faʻaineineraʻa ʻia roaʻa ia tātou terā ua o te anotau hopeʻa, ʻa tahi roa, te parau ia nō te pure. Numéro 2, le demander ardemment. E te nūmera piti, taua pure ra, ʻia ani pāpū. Si donc, méchants comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants. Inaha, ʻoutou hoʻi, ʻoutou ʻo tē riro na e mau taʻata ʻino, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i te hōroʻa i te mea maitaʻi nā tā ʻoutou ra mau tamariʻi. À combien plus forte raison le Père céleste donnera-t-il le Saint-Esprit à ceux qui le lui demandent ? E aha atu paʻi ia te rahiraʻa o tō tātou Metua i te ao ra, hōroʻaraʻa mai te Vārua Maitaʻi i te feiā atoʻa o tē ani iāna ra. Méchants parents que nous sommes. Tō tātou paʻi huru metua ʻino. Que ne faisons-nous pas pour nos enfants ? E aha paʻi te mea i tā tātou e hōroʻa na tā tātou mau tamariʻi. Vous savez, dans le pays où j'habite, I te mea ʻoutou, i roto i te fenua i reira vau i te nohoraʻa, il y a des ours. Tē vai ra te mau tāpa. Qu'ils soient blancs, qu'ils soient bruns ou qu'ils soient noirs, Mea ʻuaʻua ānei, e ʻaore rā mea ʻehu, e ʻaore rā rahu atu ā tōna ʻū. Les rencontrer est extrêmement délicat. ʻIa fārerei teie mau huru ʻanimara, ha, e ʻere te ʻohipa ʻōhie. Mais on peut s'en sortir. Nehenehe rā tātou e ora. Mais si vous rencontrez une maman ours avec des petits, Mai te mea rā, e fārerei ʻoutou i te hōʻē tāpa metua vahine teie e tāna mau fānau. Malheur à vous. E ʻati te tae mai. Une mère ours avec des petits est une furie. Hōʻē maiʻa tāpa e tāna mau fānau, e tahae tō roto iāna. Avez-vous pensé à vos réactions quand on touche à vos enfants ? ʻOutou paʻi, tē vai ra ānei tō ʻoutou huru mai terā, ʻia haʻutihia tā ʻoutou mau tamariʻi? Comment pensez-vous que Dieu réagit quand on touche à ses enfants ? E aha paʻi ia te huru o te Atua, te ʻiteraʻa mai, e te hāmani-noa-hia ra tāna mau parau tamariʻi? Et que pensez-vous que Dieu fait quand ses enfants le supplient de leur accorder son Esprit Saint sans mesure ? E aha paʻi ia tō ʻoutou manaʻo, teie Atua, ʻia ani tātou i tō tātou Atua, ʻa hōroʻa mai na teie nei Vārua tō ʻoe. Jésus a fait une promesse. ʻUa ʻufaʻi Ietu i te hōʻē parau. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur. E ani hoʻi au i te Metua ra, e tono mai ʻoia i te hōʻē faʻaao nō ʻoutou. Afin qu'il demeure éternellement avec vous. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia parahi i pīhaʻi iho ia ʻoutou, e a muri noa atu. C'est exactement ce qui manquait à ces demoiselles folles dans la parabole de Jésus. Terā te mea i ʻerehia e teie mau paretenia i roto i te parabole a Ietu. Le Saint-Esprit ne demeurait pas en elles. ʻAita te Vārua o te Atua i parahi i roto ia rātou. C'était un partenariat à temps partiel. Inaha, hōʻē paʻi teie auhoaraʻa, ʻaore rā e ʻona teie i roto noa i te hōʻē tau poto. Mais dans le temps où nous sommes, nous ne pouvons plus nous permettre d'accueillir le Saint-Esprit à temps partiel. Roto i te tau o tā tātou e ora nei, eʻita tātou e nehenehe e tapihoʻo i te Vārua Maitaʻi i roto i te hōʻē tau poto. Il doit demeurer, habiter en nous avec une résidence permanente. E au ra iāna ʻia parahi, e ʻia parahi tāmau i roto ia tātou mai te huru ra ē, nōna hoʻi terā ʻutuāfare. Le troisième élément nécessaire pour nous préparer à recevoir la pluie de l'arrière-saison, Te toru o te tumu faufaʻa nō tātou ʻia fāriʻi i teie nei ua o te anotau hopeʻa. C'est une foi qui n'est pas l'adhésion à une liste de croyances, Te hōʻē ia faʻaroʻo ʻeiaha rā i niʻa iho i te hōʻē tāpura ʻohipa tiʻaturiraʻa nā tātou. Mais c'est une confiance profonde par une expérience personnelle avec Jésus notre Sauveur. Hōʻē rā tiʻaturiraʻa hōhonu, hōʻē tiʻaturiraʻa pāpū i roto i tō tātou ʻatiraʻa e ʻo Ietu. Parce que le résultat doit se voir. Nō te mea te ʻohipa o tāna e faʻatupu, e au ʻia ʻitehia. Regardez ce que dit Jésus. Hiʻo na tātou e aha tā Ietu i parau. Celui qui croit en moi, ʻO tē tiʻaturi iāʻu ra, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. E tē nā ʻō ra e rave rahi hoʻi mau tohora pape o tē matara mai mai roto mai iāna ra. Comme dit l'Écriture, Mai tei pāpaʻihia. Il dit cela ʻUa parau hoʻi i teie mau parau. De l'Esprit que devaient recevoir ceux qui croiraient en lui. Nō te mau Vārua Maitaʻi o tē hōroʻahia i roto ia rātou, ʻo rātou tē tiʻaturi iāna. Est-ce que vous avez le sentiment, mes amis, que des fleuves d'eau vive coule de vous sur ceux qui vous entourent ? Tē vai ra ānei terā ʻāʻau tō tātou i te ʻiteraʻa, ē tē vai ra te mau tahora pape ʻo tē tae ra i mua ia tātou nō te maitaʻi e te Vārua o te Atua? C'est peut-être que le Seigneur n'a pas pu nous donner son esprit sans mesure. Pēneiaʻe paha, ʻaita tō tātou Fatu i hōroʻa mai atu ra i teie nei Vārua Maitaʻi i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. C'est peut-être parce que notre foi est encore une foi liste de croyances, pas expérience personnelle quotidienne. E riro paha nō te mea tō tātou faʻaroʻo, e mau tāpura ʻohipa anaʻe ʻo tā tātou i ʻāpapa, e ʻere rā te hōʻē faʻaroʻo tātou i tiʻaturi hōhonu i tō tātou Atua. Le quatrième point, c'est l'obéissance. Te maha o te taʻahiraʻa, te parau ïa nō te auraroraʻa. Oh, je sais, c'est un vilain mot aujourd'hui. Parau mau, e ʻere teie te parau auhia e tātou i teie mahana. Mais on a vu déjà dans le message des trois anges que c'était impératif à la fin des temps. Inaha, ʻua ʻite tātou i roto i te parau poro nō nā merahi e toru, e parau, e taʻo teie, e au ʻia ʻitehia i roto i te anotau hopeʻa. Parce que notre obéissance n'est jamais que l'expression naturelle de la qualité de notre foi. Nō te aha, nō te mea, tō tātou auraroraʻa, terā te rito, terā te faʻahiahia nō tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Dans le livre des Actes, les apôtres disaient : Nous sommes témoins de ces choses. Tē nā ʻō ra i roto i te puta ʻOhipa, ʻua riro tātou e ʻite nō teie mau ʻohipa atoʻa ra. De même que le Saint-Esprit que Dieu a donné à ceux qui lui obéissent. Inaha, ʻoia atoʻa te Vārua Maitaʻi ʻo tā te Atua i hōroʻa mai i te feiā i faʻaroʻo iāna ra. Vous vous souvenez ? Tē haʻamanaʻo ra tātou? C'est ici la persévérance des saints. Tei ʻō nei te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Qui gardent les commandements de Dieu. ʻO tē haʻapaʻo i te ture a Iehova. Et la foi de Jésus. E te faʻaroʻo o Ietu. Pas moyen de faire hors de cette formule magique. ʻAita e rāveʻa ʻē atu i mua i teie nei arataʻiraʻa parau. Nous avons donc une part à jouer dans cette préparation pour recevoir la pluie de l'arrière-saison. E nō reira tē vai ra ïa tā tātou tuhaʻa i roto i te parau nō teie nei ua hopeʻa. Regardez avec moi ce texte que vous connaissez dans 1 Corinthiens 6. Hiʻo na tātou i teie nei taiʻoraʻa i roto i te Torinetia 1 i te pene 6. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit ? ʻAita ānei ʻoutou e ʻite, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi? Qui est en vous et que vous avez reçu de Dieu. I roto ia ʻoutou na, ʻo tē noaʻa ia ʻoutou mai ʻō mai te Atua ra. Et que vous ne vous appartenez pas à vous-même. E ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. Car vous avez été rachetés à un grand prix. Inaha ʻua tauihia hoʻi ʻoutou i te taui i teie nei. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. E haʻamaitaʻi i te Atua i tō ʻoutou tino e tō ʻoutou vārua, nā te Atua ïa. On avait déjà vu, il y a déjà un moment, que glorifier Dieu, dans notre texte d'Apocalypse, est en rapport avec l'obéissance. Inaha ʻua ʻite tātou, mai te ʻōmuaraʻa mai o te mau ʻāruʻi parauparauraʻa, e te parau nō te auraroraʻa, ʻua tāʻamuhia te reira i te parau o tō tātou Atua ʻo Ietu. Et si nous sommes une église, un temple, pour que le Saint-Esprit y habite, Mai te mea tātou e fare pure, e hiero, e i reira te Vārua o te Atua e parahi ai. Nous avons un travail à faire pour le recevoir. Tē vai ra ïa hōʻē ʻohipa ʻo tē au ia tātou ʻia rave, nō te fāriʻi iāna. Dans le même livre qu'on a cité précédemment, l'auteur dit ceci. I roto noa i taua puta ra tā tātou i ʻite, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa o teie nei tāparau. Nous devons remédier à nos défauts de caractère. E au ia tātou ʻia tātaʻi i tō tātou mau hape, roto i tō tātou huru. Et purifier le temple de l'âme de toute souillure. E ʻia tāmā i taua hiero ra o te vārua i te mau viʻiviʻi atoʻa. Alors la pluie de l'arrière-saison tombera sur nous, tout comme la première pluie sur les disciples au jour de la Pentecôte. E i reira te ua hopeʻa e topa ai ia tātou, mai teie ua mātāmua o tei ʻitehia, e ʻo tei topa i niʻa iho i te mau pipi i te mahana o te Penetetote. Autrement dit, si nous voulons participer à la Pentecôte qui se passera à la fin des temps dans la pluie de l'arrière-saison, ʻOia hoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ō i roto i te parau nō teie ua ʻo tē topa mai ʻia tae i te anotau hopeʻa. Il va falloir en revenir à ce dont nous avons parlé, travailler avec la grâce de Dieu sur notre caractère. E au ia tātou ʻia hoʻi mai i niʻa iho i tā tātou mau tumu parau, maoti rā, e ʻohipa i niʻa iho i tō tātou huru nā roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua. Et il y aura du nettoyage à faire dans notre esprit et dans notre corps. Tē vai ra te hōʻē tāmāraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, e i roto atoʻa i tō tātou ra tino. Le texte que nous regardons aujourd'hui, Te taiʻoraʻa o tā tātou e hiʻo mai ra i teie nei taime. Nous parle de cette pluie de l'arrière-saison dans une mesure très large. Tē paraparau mai ra ia te parau nō teie nei ua o te tau hopeʻa i roto i tōna ʻaʻanoraʻa. Le texte qui se trouve dans la Tragédie des siècles dit ceci. Teie nei taiʻoraʻa parau i roto i te puta Tragédie des siècles. Avant que les jugements de Dieu fondent sur la terre, Hou teie nei mau utuʻa a te Atua e tae mai ai i te fenua nei. Il y aura au sein du peuple un réveil de la piété primitive tel qu'on n'en a pas vu depuis les jours des apôtres. E ʻitehia i roto i te pupu taʻata te hōʻē araraʻa, mai tei ʻitehia te araraʻa i te tau o te mau ʻāpōsetolo Paulo, ʻo tē ʻore ā i ʻitehia atu ra. Dieu accordera à ses enfants l'esprit et la puissance d'en haut. E hōroʻa mai te Atua i tāna ra mau tamariʻi taua vārua ra e te mana hope nō niʻa mai. Cet appel du septième ange Te piʻiraʻa o teie nei merahi hitu. Est un appel pour le réveil de l'Église. ʻO te hōʻē ia piʻiraʻa nō te araraʻa o te ʻĒtārētia. Même si nous sommes dans l'Église, nous pouvons être des Babyloniens, comme nous l'avons vu précédemment. Noa atu e tō roto tātou i te ʻĒtārētia a te Atua, nehenehe noa rā tātou e riro ei mau taʻata Papuronia mai tā tātou i tuatāpapa na. Et vous vous souvenez, cet appel avait retenti : Sortez de Babylone, mon peuple. E ʻua faʻaroʻo tātou i teie piʻiraʻa, haere mai rāpae, ʻoutou e tōʻu ra nūnaʻa, haere mai rāpae i Papuronia. Certains d'entre vous vont dire : Mais je suis sorti de Babylone déjà. E inaha, e rave rahi o tātou i te nā ʻō ē, ʻua haere ʻē na vau i rāpae ia Papuronia. Le problème, c'est que Babylone n'est pas encore sortie de nous. Te vāhi fifi, ʻaita ʻo Papuronia i matara atu ra mai roto ia tātou. Sortir de Babylone est une chose. Te haereraʻa mai i rāpae i Papuronia, ʻo te hōʻē ia ʻohipa. Mais permettre à Dieu de sortir Babylone de nous, c'est une autre chose. Te faʻatiʻaraʻa ra i te Atua ʻia tāmā e ʻia tātara ʻo Papuronia mai roto mai ia tātou, te tahi ia ʻohipa ʻaroraʻa ʻē. De manière à ce que Dieu, en répandant son esprit, nous permette de voir quelque chose que nous n'avons jamais vu. Inaha, ʻia tau mai taua vārua o te Atua ra i niʻa ia tātou, e ʻohipa te reira ʻaita ā tō tātou mata i ʻite aʻenei. Quand Dieu va prononcer cet évangile de la dernière, dernière, dernière chance, E ʻia parau aʻera te Atua i taua ʻevaneria nō te hopeʻa, te hopeʻa, te hopeʻa roa o te hōʻē fānaʻo nō tātou. Il n'en limitera pas la puissance pour être sûr que chaque individu sur la terre a eu tous les moyens de recevoir la grâce de Dieu. E ʻita te Atua e tāʻotiʻa i tōna pūai, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e ora ra i te fenua, ʻia roaʻa ia rātou i te faʻaroʻoraʻa i tāna ra ʻevaneria. Ce texte que nous regardons dans Apocalypse chapitre 18 Teie nei taiʻoraʻa tā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. Et qui s'insère dans le chapitre 14, ʻO tē faʻaōhia i roto i te pene 14. Dit ceci : Je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité, et la terre fut éclairée de sa gloire. I muri aʻe i te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi ā, i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, e mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ra ʻanaʻana. On n'aura jamais vu quelque chose de semblable dans l'histoire de l'humanité. E ʻita tātou, e ʻaita tātou i ʻite aʻenei i te hōʻē ʻohipa mai teie te huru i te tupuraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻāʻamu o te ao nei. L'auteur de ce livre, Les événements des derniers jours, nous redit la même chose dans ces mots. Teie nei tāparau ʻo tē hōroʻa ra i tōna mau manaʻo nō niʻa iho i te mau ʻohipa e tupu i te anotau hopeʻa. La grande œuvre de la prédication évangélique ne se terminera pas avec des manifestations de la puissance de Dieu moindres que celles qui ont marqué le début de l'évangile. Te rahi o te mau pororaʻa ʻevaneria, e ʻita te reira e hope, nā roto ia i te ʻiteraʻahia te pūai mana hope o te Atua, mai tei ʻitehia i te ʻōmuaraʻa mai o te mau ʻĒtārētia ʻāpōsetolo. Nous savons que Dieu ne peut rien faire avec quelqu'un qui n'est pas mort à lui-même et qui se prend pour quelqu'un. ʻUa ʻite tātou, e ʻita te Atua e nehenehe e faʻaʻohipa i te hōʻē taʻata, e ʻere taua taʻata ra i te mea maitaʻi iāna iho. Mais Dieu peut tout faire avec quelqu'un qui n'est personne, qui est humble, mais qui se met entièrement à son service. Nehenehe rā te Atua e faʻatupu i te mau temeio, te ʻohipa rarahi nō te hōʻē taʻata ʻāʻau haʻehaʻa, ʻāʻau fāriʻi, ʻāʻau o te hinaʻaro ra ʻia hoʻi mai taua Atua ra. Mais pour que ce bouleversement puisse se répandre dans le monde entier, ʻIa nehenehe rā teie nei ʻohipa ʻia huri taʻere, e ʻia tupu, e ʻia parare i roto i te ao tāʻatoʻa nei, il faudra que ce bouleversement commence par moi. E au rā taua ʻohipa Haʻamata nā mua roa nā roto iāʻu. Si je veux que l'Église se réveille, Hinaʻaro na vau e ʻia ara te ʻĒtārētia, il faut que ce réveil commence par moi. E au taua araraʻa ra ʻia haʻamata nā roto iāʻu. Si je veux que l'Esprit Saint bouleverse le monde avant le retour de Jésus, ʻIa hinaʻaro vau ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia faʻataʻahuri i te ao nei hou Ietu e hoʻi mai ai. Il faudra que j'accepte qu'il bouleverse aussi ma vie. E au atoʻa ia ʻia fāriʻi, e ʻia faʻataʻahuri atoʻa ʻōna i tōʻu oraraʻa. Et vous savez très bien que quand Dieu fait ce travail, il le fait comme il faut. E ʻua ʻite maitaʻi tātou, e ʻia rave te Atua i taua ʻohipa ra, e rave maitaʻi te Atua i te reira. Jésus a averti ses disciples qu'il y aurait dans le monde de faux réveils. ʻUa faʻaara Ietu i tāna ra mau pipi, e i roto i te ao nei, tē vai ra te mau araraʻa haʻavare. Quand Dieu fait quelque chose, le diable l'imite toujours. Inaha, ʻia rave te Atua i te hōʻē ʻohipa, ʻoiʻoi noa i te ravehia te reira ʻohipa e Tātane. Dans ce chapitre sur les signes des temps, Jésus dit ceci. I roto i teie nei pene nō te mau anotau hopeʻa, teie tei pāpaʻihia. Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Inaha, e tiʻa mai hoʻi te mau ʻanetimetia haʻavare, e te mau perofeta haʻavare. Ils feront de grands prodiges et des miracles. E faʻatupu ʻoia rātou i te mau temeio rarahi. Au point de séduire, s'il était possible, même les élus. E tae roa i te taime e faʻataʻahuri i te feiā moʻa ra. Voici, je vous l'ai annoncé d'avance. Inaha, ʻua hinaʻaro au e faʻaara ātea atu ia ʻoutou. Autrement dit, à bon entendeur, salut. I te parau mau, ʻo ʻoe e faʻaroʻo mai ra, ʻa ʻapo mai. Je sais pas comment il va traduire ça, mais autrement dit, vous êtes avertis. I te parau mau, terā mai te parau i mua ia ʻoutou. Je me pose la question, est-ce que je suis aujourd'hui suffisamment enraciné dans la connaissance de la parole de Dieu et de mon Seigneur pour distinguer le faux du vrai ? Te uiraʻa e te parau tumu. ʻUa pāpā-mau-hia ānei vau i roto i te mau arataʻiraʻa a Ietu, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, i roto i te mau mea atoʻa nō te patu iāʻu, ʻia nehenehe vau ʻia ʻite te mea tano e te mea hape? Parce que je sais, dans le passé, j'ai pu me tromper, mais aujourd'hui, nous sommes en train de nous préparer pour le retour de Jésus. Ça peut être une question de vie ou de mort pour moi. Parau mau, i mūtaʻa ra, ʻua hapehape na vau. Terā rā, tō roto tātou i te hōʻē tau, e au taua ora mure ʻore ra ʻia riro nō tātou, e parau ora ānei, ʻaore rā e parau pohe. Dans La Tragédie des siècles, qu'on a cité tout à l'heure, l'auteur mentionne encore ça. I roto i teie nei puta, Tragédie des siècles, i teie nei pāpaʻiraʻa e hiti ra. Pour enrayer cette œuvre, l'ennemi suscitera des contrefaçons. Nō te faʻaturori i te ʻohipa e tupu ra, e haere mai te ʻenemi, e ʻāfaʻi atoʻa mai tāna mau rāveʻa hape. De grands réveils sembleront se produire et des multitudes attribueront au Seigneur des choses merveilleuses dues à un tout autre esprit. E tupu te mau araraʻa rarahi. E te reira mau araraʻa, e tuʻuhia i niʻa iho i te tua o te Atua, mā te parau e noʻo mai te Atua ra teie nei faʻanahoraʻa, terā rā, tō niʻa iho roa te faʻanahoraʻa i te ʻēʻa hape. Déguisés sous le manteau de la religion. Inaha, tō raro aʻe te hiʻoraʻa i te pārururaʻa nō te hōʻē oraraʻa teretetiano faʻaroʻo. Satan tentera d'étendre son influence sur le monde chrétien. E tāmata ʻo Tātane i te faʻaʻaʻano i tōna huru faʻahema i niʻa iho i te ao o te teretetiano. Vous savez, pour qu'une contrefaçon soit efficace, ʻIa ʻite tātou, teie nei e mau taoʻa haʻavare, mai te mea e ʻitehia e mea maitaʻi. Il faut qu'elle ressemble comme deux gouttes d'eau à la vérité. E au ʻia ʻitehia, e ʻaita e hape e ʻitehia, e tano ʻōna i te parau mau. Ne nous attendons donc pas à trouver spontanément la différence entre le vrai et le faux. ʻEiaha paʻi ia tātou e tīaʻi e ʻite hoʻi tātou te parau mau e te hape. Parce que nous sommes déjà attachés à la foi, nous sommes des gens religieux. Nō te mea ʻua tāʻamuhia tātou i te faʻaroʻo, e mau taʻata faʻaroʻo tātou. Mais c'est sous le manteau de la religion que le diable va se présenter à nous, pas avec sa queue et ses cornes. Tei raro aʻe rā ʻo Tātane i te pereue o te ʻĒtārētia, nō te haere mai faʻahema, ʻeiaha rā taua Tātane ra e tōna nau tara toʻopiti. Par ses apôtres, le Seigneur nous a aussi prévenus. Nā roto i tāna ra mau ʻāpōsetolo, ʻua faʻaara atoʻa mai tō tātou Atua ia tātou. Que personne ne vous séduise d'aucune manière. ʻIa ʻore roa e taʻata ʻia faʻahema ia ʻoutou. Car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. E au taua taivaraʻa ra ʻia tae mai i mūtaʻa ra. Et qu'on ait vu paraître l'homme impie. E ʻia ʻitehia taua taʻata ʻino ra. Le fils de la perdition. ʻOia te tamaiti o te parau ʻino e te moʻe. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu et de tout ce qu'on adore. Te ʻenemi ʻo tē paʻuma mai i niʻa i taua Atua ra, e i niʻa atoʻa hoʻi i te parau o te au i haʻamorihia. Il va jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu, E haere roa ʻoia i te parahiraʻa i roto i te hiero o te Atua. se proclamant lui-même Dieu. Ma te parauraʻa ē, ʻo vau te Atua. Vous avez remarqué l'audace ? Tē ʻite ra ʻoutou terā huru faʻahaʻahaʻa tōna. Et ça va être accompagné de choses qui vont nous bouleverser. Inaha, e ʻāpeʻehia te reira i te mau ʻohipa ʻo tē faʻataʻahuri i tō tātou feruriraʻa. L'apparition de cet impie se fera par la puissance de Satan. Inaha, te mau parau ʻino ra, e matara mai te reira nā roto i te mana o Tātane. Avec toutes sortes de miracles, des signes et des prodiges mensongers. Nā roto i te mau huru temeio atoʻa, nā roto i te mau huru haʻavare atoʻa. Et avec toutes les séductions de l'iniquité pour ceux qui périssent. E nā roto atoʻa i te mau faʻahemaraʻa i roto i te feiā ʻo tei pohe. Parce qu'ils n'ont pas reçu l'amour de la vérité pour être sauvés. ʻAita hoʻi rātou i fāriʻi i te here e te parau mau, ʻia ora atoʻa rātou. Vous savez très bien, quand on voit quelque chose, on peut dire, je l'ai vu, je sais que c'est vrai. Inaha, ʻia parau tātou, ʻua ʻite tātou i te hōʻē mea, e parau pūai tātou, ē, ʻua ʻite vau, e ʻua pāpū iāʻu. Mais on arrive ici dans un moment où nous ne pourrons pas croire le témoignage de nos yeux et de nos oreilles. E tae mai rā tātou i te hōʻē taime, eʻita tātou e ʻite faʻahou i te mau parau faʻaʻite, e tae noa atu i tō tātou tariʻa i te ʻore e faʻaroʻo faʻahou. Parce que nous allons voir et entendre des choses qui nous paraissent être la preuve que c'est vrai. E tae mai hoʻi terā mau mea ra, nō te parau ia tātou, e parau mau teie. Cependant, I taua taime ra, la Bible aura dit le contraire. Tē aro ra te Pīpīria i te reira. Comme les pilotes, nous ne pouvons pas nous permettre de regarder par la fenêtre pour savoir comment il faut atterrir. Mai teie mau pairati manureva, eʻita rātou e faʻaʻore i rāpae i te haʻamāramarama nō te hiʻo i te tahua tauraʻa, nā hea ʻia tau. Je parlais avec un pilote ces derniers jours. Paraparau na vau i te hōʻē pairoti i teie mau mahana i maʻiri aʻe nei. C'est tout aux instruments. Pauroa te mau ʻohipa faʻatauraʻa, mea pitopito ʻōna. Brouillard, nuit, peu importe, tout va être fait d'après les instruments. Noa atu e rūpehu, ʻua maʻumaʻu te ata, noa atu e te pōiri taʻotaʻo, pauroa mea patapata i niʻa iho i te pitopito. Un pilote ne se fie pas à ses sens pour savoir où est la terre et où est le ciel. Eʻita taua pairoti ra e hiroʻa e tei hea te raʻi, tei hea te fenua. Parce qu'il ne peut pas se fier à ses sens. Nō te mea eʻita ʻōna e tiʻaturi i niʻa iho i terā mau mana i vai ra i roto iāna, terā mau ʻohipa. Le chrétien ne peut pas faire davantage. Nā reira atoʻa te teretetiano. Parce que l'ennemi sait jouer avec nos sens. Nō te mea ʻua ʻite te ʻenemi nā hea ʻia pere i tō tātou feruriraʻa. Nous sommes sensibles aux miracles et aux prodiges. C'est de la séduction. E hema tāʻue nō tātou i te mau temeio ʻia tupu na, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e faʻahemaraʻa te reira nā Tātane. Nous sommes invités en tant que chrétiens des derniers temps à voler aux instruments, et notre instrument, c'est la parole de Dieu. Tē tītauhia ra te teretetiano i roto i te anotau hopeʻa, ʻia rere na ʻōna, ʻia rere e teie nei mau rāveʻa tāmau pitopito, te rāveʻa te reira a te Atua. L'évangile éternel va être donc proclamé au monde entier. Inaha te ʻevaneria mure ʻore, e porohia ʻōna i tō te ao tāʻatoʻa nei. Propulsé par l'action puissante du Saint-Esprit dans le monde entier. Tūraʻihia teie nei ʻevaneria e teie nei mana o te Vārua Maitaʻi i roto i te ao tāʻatoʻa nei. De manière à amener à maturité l'Église et tous ceux qui marchent avec le Seigneur. ʻIa nehenehe te ʻĒtārētia ʻia paʻari, e ʻia haere ʻoia atoʻa e tō rātou Atua. Est-ce que vous imaginez si cette Pentecôte qui était limitée à Jérusalem il y a 2000 ans se répand dans le monde entier, mais vous imaginez ce qui va arriver ? Feruri na paʻi tātou, terā paʻi mahana Penetetote ʻo tei tupu i Ierutarema noa. Teie nei, ʻia tupu i roto i te ao tāʻatoʻa nei. Tē hiroʻa ra tātou tōna ʻaʻano e tōna pūai. Vous pensez que le diable va s'asseoir et regarder le spectacle sans rien faire ? E tō tātou manaʻo ra, e pārahi rahi noa Tātane nō te mātaʻitaʻi i te reira ʻohipa? Vous savez très bien que quand on marche sur son territoire, il s'énerve et il attaque. ʻUa ʻite tātou ē, ʻia haere tātou i niʻa iho i te tahua o Tātane, e riri ʻōna. Et vous pensez que l'évangile éternel annoncé par la puissance de l'Esprit dans le monde entier va laisser le diable tranquille ? E faʻaea māmū noa Tātane i tōna haʻuti, teie ia te ʻevaneria a te Atua e haere nei nā roto i te ʻaʻanoraʻa o te ao nei? Ce sera aussi sa dernière chance à lui. Terā atoʻa te fānaʻo hopeʻa nō Tātane nō te tāʻiri. Il va sortir ses armes les plus puissantes. E tātara mai ʻōna i tāna mau mauhaʻa tamaʻi, mau mauhaʻa pūai roa. Le seul problème, c'est que nous avons été informés quelles sont ces armes. Te vāhi peʻapeʻa roa, ʻua faʻaarahia tātou e aha te mau mauhaʻa a Tātane e faʻaʻohipa. Vous attendez le retour de Jésus. Tē tīaʻi ra ʻoutou i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Parfait, vous êtes impatients. Nā reira, faʻaʻoromaʻi ā, faʻaʻoromaʻi. Eh bien, voici, je suis le Christ, je viens pour répondre à vos attentes. ʻO vau ïa teie nei, tō ʻoutou Metia, nō te haere mai e pāhono i te mau vāhi e ʻerehia ra e ʻoutou. Est-ce que vous imaginez ce que l'apparition d'un faux Christ fera dans le monde à ce moment-là ? Tāmata na tātou i te feruri, e fā mai te hōʻē Metia haʻavare i roto i te ao nei. Et si vous n'arrivez pas à l'imaginer, permettez-moi de vous aider à l'imaginer. Mai te mea ʻaita te reira i ō atu ra i roto i tō tātou feruriraʻa, vaiiho vau ia ʻoutou, vaiiho mai na iāʻu ʻia tauturu ia ʻoutou, ʻia ō te reira i roto i tō tātou feruriraʻa. Dans ce même livre dont je vous conseille la lecture, La Tragédie des siècles, il y a ici une description détaillée de la façon de ce qu'on peut attendre. I roto noa i teie nei puta, La Tragédie des siècles, tē vai ra i reira te mau faʻanahoraʻa atoʻa o te ʻohipa o tā tātou e tīaʻi ra. Pour couronner le grand drame de la séduction, Satan apparaîtra comme le Christ lui-même, que l'Église attend depuis si longtemps comme la réalisation de ses espérances. Nō te faʻahanahana hope roa i te parau nō te faʻahemaraʻa o Tātane, e nehenehe ʻōna e fā mai mai te Metia ra, e i reira te ʻĒtārētia ʻo tē tīaʻi maoro noa na te tupuraʻa o teie nei mau ʻohipa, e i reira rātou e tāfifi ai. En diverses parties du monde, on verra apparaître un personnage majestueux, auréolé d'une gloire éclatante, qui rappellera la description du Fils de Dieu donnée dans l'Apocalypse. Inaha i roto i te mau rauraʻa o te mau vāhi o te ao nei, e i reira e ʻitehia ai taua taʻata hanahana ra, taua taʻata ʻo tē ʻī te hanahana o te Atua, ʻo tē faʻahaʻamanaʻo ia tātou te parau nō te Tamaiti a te Atua, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te ʻApotarupo. Son éclat dépassera tout ce que les yeux des mortels auront jamais contemplé. E haere roa tōna hanahana i roto i te mata o te mau taʻata pohe, rātou i ʻore ai i mātaʻitaʻi atu ra i te hanahana o te Atua. Ce cri de triomphe remplira les airs. Teie nei piʻiraʻa o te upoʻotiʻaraʻa, e ʻī te revata atoʻa. Le Christ est venu, le Christ est venu. ʻUa tae mai te Metia, ʻua tae mai te Metia. Les foules se prosterneront pour l'adorer, tandis qu'il lèvera les mains pour les bénir, exactement comme Jésus. Inaha, e tāhopu te mau taʻata atoʻa i mua iāna nō te haʻamori iāna, i te taime ʻoia e tuʻu ai tōna rima i niʻa nō te haʻamaitaʻi mai tā Ietu i nā reira ana. Comme Jésus lorsqu'il bénissait ses disciples quand ils étaient sur terre. Mai iā Ietu i te taime ʻoia a haʻamaitaʻi ai tāna ra mau pipi i te taime rātou i te fenua nei. Sa voix sera douce, contenue et fort mélodieuse. Inaha tōna reo, e reo marū, e reo faʻahiahia, taʻi navenave terā reo. Plein de bonté et compatissant, il répétera quelques-unes des vérités célestes et consolantes prononcées par le Seigneur. Reo tē ʻī te faʻahiahia, haere roa i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tahi mau parau mau, e mau parau mau nō te faʻahema mai tei ʻitehia i mūtaʻa ra. Il guérira les malades, puis en vertu de son autorité, ce faux Christ affirmera avoir transféré le sabbat au dimanche. Inaha, i reira ʻoia e faʻaora ai te feiā maʻi, e te parau nō te mau taʻata o te tiʻaturi, o te haʻamori, mai roto mai ia te tauiraʻahia te tāpati parau mau, haere mai nei te tāpati hape. Et ordonnera à chacun de sanctifier le jour qu'il a choisi. E i reira ʻoia e faʻahepo ai te mau taʻata atoʻa i te mahana haʻamoriraʻa o tāna i māʻiti. Il déclarera que ceux qui s'obstinent à observer le septième jour blasphèment le nom de Christ. E i reira ʻoia e parau ai e te mau feiā atoʻa o te haʻamori ra i te mahana tāpati, mahana hitu, ʻo rātou terā e faʻaʻino ra i te Atua. Puisqu'ils refusent de prendre garde aux anges qu'il a envoyés pour apporter la vérité au monde. Inaha, ʻua pātoʻi hoʻi rātou i tāʻu mau merahi ʻo tāʻu i tono nō te ʻāfaʻi i te parau mau i tō te ao nei. La dernière phrase de cette citation ne me surprend pas en fonction de ce qu'on vient de lire. ʻAita teie ʻīrava hopeʻa e maerehia ra e au, ʻia au paʻi ia ʻo tā tātou i taiʻo iho nei. Cette suprême séduction sera presque irrésistible. Teie nei faʻahemaraʻa rahi, e ō roa tātou i roto i te ʻōpape e i te mau faʻahou. Ce qui veut dire que s'il y en a parmi nous qui se disent, écoutez, moi je connais les affaires, je ne risque rien. Mai te mea te tahi pae, te rahiraʻa o tātou tē nā ʻō ra, ʻua ʻite vau mea nāfea vau i te faʻanaho iāʻu, e ʻaita tōʻu e peʻapeʻa e fifi. Sont probablement les premiers qui vont tomber. ʻO te mau taʻata mātāmua ia ʻo tē topa. Jésus a promis qu'il revient bientôt pour nous chercher et nous prendre avec lui. ʻUa fafau ʻo Ietu, ʻua fātata ʻo Ietu e haere mai nō te tiʻi mai i te mau taʻata nō te ʻāfaʻi iāna. Mais si vous écoutez les chrétiens d'aujourd'hui, la plupart d'entre eux pensent que Jésus va revenir établir un royaume fantastique pendant 1000 ans. Inaha, ʻia faʻaroʻo rā tātou i te rahiraʻa o te mau Teretetiano i teie mahana, te hoʻiraʻa mai o Ietu nō te haere mai e haʻapārahi i tōna pātireia i roto i te roaraʻa 1000 matahiti. Par conséquent, tous ces gens qui croient ça, contrairement à ce que disent les Écritures, Teie paʻi mau taʻata tē tiʻaturi ra i te reira, ʻaita te reira i te arataʻiraʻa a te Pīpīria. sont prêts à acclamer ce faux Christ quand il va se manifester. ʻUa ineine rātou i te hōtana i teie nei Metia haʻavare, ʻia tae i te taime ʻoia e fā mai ai. Par conséquent, seulement une connaissance approfondie des Écritures nous permettra d'être assurés de quelque chose qui ne se voit pas. Inaha, ʻo te hōʻē anaʻe paʻari i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, ʻo tē faʻahiʻo ia tātou i te mau mea parau mau e te haʻavare. Il nous faudra une connaissance des Écritures et une connaissance personnelle de Jésus-Christ pour discerner au-delà de ce que les sens vont nous dire. E au tātou ʻia paʻari i niʻa iho i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia paʻari atoʻa i roto ia Ietu Metia, ʻia ʻite tātou ʻia faʻataʻa, tei hea te parau mau, tei hea te haʻavare. Et on comprend facilement que le message de ce septième ange va être proclamé dans un monde en chaos complet. Inaha, tē māramarama ra tātou. Teie nei parau poro o te hitu o te merahi, tō roto ʻoia i te hōʻē ao, ʻua topa roa i roto i te pōiri. Mais quand on se fie aux Écritures, on peut savoir ʻIa hōroʻa rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, teie tā tātou e ʻite. que malgré l'état chaotique du monde à un certain moment donné, Noa atu te topa tari o te ao nei i roto i te hōʻē taime e tae mai ra. la fin glorieuse de l'évangile éternel est assurée par la promesse de Dieu. Inaha, te parau nō te hope roa a te ʻevaneria i te fenua nei, ʻua haʻapāpū-atoʻa-hia nā roto i te hoʻiraʻa mai o Ietu. On est sorti en partie de la fameuse pandémie. Inaha, ʻua matara mai tātou i roto i teie puʻe tau tōvī. Vous pensez qu'on en est quitte pour longtemps ? Tē tiʻaturi ra tātou ē ʻua matara roa? Vous pensez qu'il n'y en aura plus des choses comme ça ? Tē tiʻaturi ra tātou ē ʻita e fā mai te tahi atu ā mau ʻohipa mai teie te huru? On a simplement eu la répétition générale. Inaha, ʻo te hōʻē noa teie haʻamatamataraʻa tātou i te faʻaineine nō teie mau ʻohipa. Et si ça se reproduit, est-ce qu'on va continuer à perdre la tête ? E mai te mea e tāmau ā te ʻohipa i te tupu, e ʻino roa ānei tō tātou upoʻo? Est-ce qu'on va continuer, nous chrétiens, à plus savoir où on en est ? E tāmau noa ānei tātou, tātou te Teretetiano, i te nāʻōraʻa ē tei hea atu ra mātou? Et à parler comme si les Écritures n'étaient pas présentes ? E ʻia paraparau tātou i te mau parau e rave rau, mai te mea rā ʻaita e pāpaʻiraʻa moʻa. Je vous ai dit ces choses, affirme Jésus, Tē parau ra Ietu, ʻua parau atu au i teie mau ʻohipa. afin que vous ayez la paix en moi. ʻIa nehenehe ʻia roaʻa te hau i roto ia ʻoutou mai roto mai iāʻu. Vous aurez des tribulations dans le monde, Inaha, e rave rahi ʻo ʻoutou o te pohe. mais prenez courage. Faʻaitoito rā. J'ai vaincu le monde. ʻUa riro te rē iāʻu nei i niʻa i te ao. La connaissance de la parole de Dieu et la connaissance de Jésus nous donnent la paix. Te ʻiteraʻa tātou i te parau nā te Atua, te ʻiteraʻa tātou te huru o Ietu, nā te reira e hōroʻa mai te hau i roto ia tātou. Ce septième ange nous appelle encore une fois à sortir de Babylone. Teie merahi, te hitu o te merahi, teie e piʻi faʻahou nei ia tātou, haere mai i rāpae au i Papuronia. L'orgueil personnel, les habitudes de famille, les traditions ne tiennent plus à ce moment-là. Terā teʻoteʻo rahi tō tātou, terā mau faʻaʻetaraʻa ʻahu tō tātou, ʻia tae taua taime ra ʻaita ʻōna e mau faʻahou. Parce que cet ange-là s'adresse aussi à ceux qui sont déjà sortis de Babylone pour que Babylone sorte d'eux. Inaha, te hitu o te merahi, tē faʻatae ra i terā piʻiraʻa rahi, ia ʻoutou ʻia haere mai i rāpae au i Papuronia, e terā Papuronia e vai ra ia ʻoutou, ʻia tuʻu atoʻa te reira i rāpae. Et le cataclysme va être important. E teie nei ʻati rahi, e tupu i te rahiraʻa. L'heure où chacun de nous sera mis à l'épreuve va bientôt sonner. Tē piri mai ra taua hora ra, e i reira te rahiraʻa o tātou e ʻāueuehia ai nā roto i te mau tāmataraʻa. Il y aura contestation entre les commandements de Dieu et les commandements des hommes. Tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto i te mau ture a te Atua, e te mau faʻaueraʻa a te taʻata. À ce moment-là, la vraie vérité se distinguera nettement de la piété apparente et fausse. Inaha, i taua taime ra e ʻitehia e te taʻata paiati, te taʻata mau o tē arataʻihia nō te ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Les étoiles que nous avons admirées pour leur éblouissante clarté s'obscurciront. Inaha teie mau fetiʻa ʻo tā tātou e mātaʻitaʻi nei, tō rātou pura, tō rātou ʻunaʻuna, e mohoimohoi rātou ʻia tae i taua mahana ra. Ceux qui auront porté les vêtements sacerdotaux, mais qui n'ont pas revêtu la justice de Christ, apparaîtront alors dans la honte de leur nudité. ʻO rātou ʻo tē parau ʻua ʻahu mātou i te ʻahu autahuʻa ariʻi, terā rā, ʻaita rātou i ʻahuhia i te parau-tiʻa a te Mesia, ʻia tae taua mahana ra, ʻo te haʻamā tā rātou e ʻite, e tō rātou vai tahaʻa noa ra. Oh, vous savez, nous sommes facilement attirés en suivant des chefs religieux d'une sorte ou d'une autre. Parau mau, ʻua rahi tātou i te peʻe noa i te mau tiʻa faʻaroʻo, terā e terā. On se laisse impressionner par les gens qu'on voit à la télévision. E tē rahi ra tātou i te faʻahiahia i te mau taʻata e paraparau ra i roto i te ʻāfata teata. Ou qu'on suit sur YouTube. E ʻaore rā, ʻo tā tātou e peʻe ra i te tahua natirara. Quand est-ce que nous nous laisserons impressionner par la parole de Dieu avant de nous laisser impressionner par les hommes ? Āfea tātou e faʻahiahiahia ai te parau nā te Atua? C'est un bouleversement important qui va être déclenché par cet appel du septième ange. Hōʻē huritaʻereraʻa rahi teie, mai roto mai i teie nei piʻiraʻa a te hitu o te merahi. Un rappel que le salut par les œuvres conduit à l'échec. ʻO tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, e terā faʻaroʻo e ʻohipa noa, e topa tari tō muri mai. Sortez donc du milieu d'elles et qu'elles sortent du milieu de vous. Inaha, haere mai ʻoutou i rāpae au ia Papuronia, e terā Papuronia i roto ia ʻoutou ʻia tuʻuhia i rāpae. En y réfléchissant, qu'est-ce qui nous empêche maintenant de faire cette démarche personnelle ? ʻIa feruri maite tātou, e aha te mea e ʻōpani ra ia tātou ʻia peʻe i terā ʻēʻa? Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. ʻA ʻimi na ia Iehova i te taime tē vai noa mai ra. Invoquez-le tandis qu'il est près. ʻA piʻi i tōna iʻoa te taime tē pihaʻi ʻoia ia tātou. Que le méchant abandonne sa voie. ʻIa nehenehe te taʻata parau ʻino ʻia vaiiho i tōna ra ʻēʻa. Et l'homme d'iniquité ses pensées. E teie nei taʻata parau ʻino i roto i te feruriraʻa ʻia vaiiho atoʻa. Qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu. ʻIa hoʻi ʻoia ia Iehova ra ʻo tei aroha iāna, tō tātou Atua. À notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Tō tātou Atua ʻo tē faʻaʻore tāmau nei tā tātou hara. Qu'est-ce qui nous empêche d'avancer et de faire des choix dans notre vie chrétienne personnelle ? E aha te mea e ʻōpani ra ia tātou ʻia nuʻu, e ʻia haere tātou i mua i roto i tō tātou oraraʻa teretetiāno? Est-ce que ce sont les habitudes religieuses ou les habitudes religieuses de notre famille depuis longtemps ? ʻO teie noa ānei mau peu, mau peu o tā tātou i ora i roto i te ʻĒtārētia, ʻaore rā i roto i te ʻutuāfare, tā tātou mau pureraʻa poʻipoʻi? Est-ce que ce sont des relations humaines par lesquelles certaines personnes nous contrôlent dans notre vie personnelle et religieuse ? E ʻaore rā, teie nei mau tino i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻo rātou atoʻa teie e arataʻi nei tō tātou nei oraraʻa? Est-ce que c'est la peur du changement ? ʻAore rā, tē mataʻu ra tātou i te parau nō te tauiraʻa? Est-ce que c'est la pression sociale qui nous fait peur d'être différents des autres ? ʻAore rā, teie nei mau peʻapeʻa tōtiare, teie e tae mai nei ia tātou, riro atu ra tātou e mea taʻa ʻē i te pae? Est-ce que c'est le fait de considérer que nous avons tellement péché que Dieu ne peut plus nous pardonner ? E ʻaore rā, ʻua ʻō roa te reira manaʻo, nō te ʻī e te meʻemeʻe o tā tātou mau hara, parau iho ra tātou ʻaita te Atua e faʻaʻore faʻahou mai tā tātou hara. Est-ce que c'est l'idée que Jésus ne peut pas me pardonner et me restaurer ? ʻUa ʻō ānei te reira manaʻo i roto ia tātou ē ʻaita ʻo Ietu e faʻaʻore mai tāʻu, e ʻaita ʻōna e nehenehe e faʻatiʻa faʻahou iāʻu? La terre sera éclairée de sa gloire, entièrement éclairée de sa gloire. Inaha te ao nei, e ʻanaʻana ia i tōna ra hanahana. Jésus disait, quand ces choses commenceront à arriver, redressez-vous et levez vos têtes parce que la délivrance approche. Tē nā ʻō ra Ietu i te faʻahitiraʻa, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra i te taeraʻa mai, ʻanaʻana tō ʻoutou mata i niʻa, ʻua fātata tō ʻoutou ora. Veillez donc et priez en tout temps. ʻA ara e ʻa pure i te mau taime atoʻa. Afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia ora i mua i te mau ʻohipa atoʻa o tē tae mai. Et de paraître debout devant le Fils de l'homme. E ʻia tiʻa pāpū i mua i te Tamaiti a te taʻata. Nous vivons dans ces temps-là. Tē ora ra tātou, e hoa here mā, i taua anotau ra. Et nous pouvons avoir la paix et l'assurance du salut aujourd'hui. E roaʻa ia tātou te tiʻaturiraʻa, te tuʻutuʻu ʻore, e tae noa atu i te hau i teie taime. La prédication du septième ange dans le monde aujourd'hui n'est pas d'abord l'annonce d'une calamité. Te parau nō teie parau poro, te hitu o te merahi i roto i teie nei arataʻiraʻa tā tātou, e ʻere te faʻaararaʻa i te hōʻē ʻino rahi. C'est une invitation à permettre à Jésus de changer notre caractère et de nous préparer pour son retour. ʻO te hōʻē rā tītau manihiniraʻa, nā roto ia Ietu, ia tātou, ʻia tauihia tō tātou huru i roto i te tau hopeʻa. Dans le livre déjà cité, l'auteur dit ceci. I roto i te puta ʻApotarupo 18 ʻo tē faʻahitihia ra i teie taime. Le dernier message de pardon qui sera donné au monde ʻOia i roto i te puta nō te mau anotau hopeʻa, tē nā ʻō ra, te parau poro hopeʻa o te tātarahapa i tō te ao nei. C'est la révélation de son caractère d'amour. ʻO te hōʻē teie faʻaʻiteraʻa i teie huru here o te Atua. C'est le sens de tout l'Apocalypse. Terā te auraʻa tumu o te taʻatoʻaraʻa o te puta ʻApotarupo. Les enfants de Dieu doivent manifester sa gloire. E au te mau tamariʻi o te Atua ʻia faʻaʻite i tōna ra hanahana. Par leur vie et leur caractère, ils doivent révéler ce que la grâce de Dieu a fait pour eux. Nā roto i tō rātou oraraʻa, nā roto i tō rātou huru, ʻia faʻaʻitehia te aroha faito ʻore o te Atua, ʻo tā te Atua i faʻatupu nō rātou. Vous voulez fortifier votre confiance en Dieu ? Hinaʻaro ʻoutou e haʻapaʻari i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua? Allez dire autour de vous ce que Dieu a fait pour vous. Haere faʻaʻite, ʻaua haʻatiʻa ia ʻoutou, te ʻohipa tā te Atua i rave nō ʻoutou. Dans la deuxième épître aux Corinthiens, I roto i te piti, un appel semblable à l'appel du septième ange est présenté. ʻOia hoʻi te Torinetia piti, te hōʻē piʻiraʻa fātata roa i te piʻiraʻa a te merahi, ʻApotarupo. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Tē nā ʻō ra, haere mai ʻoutou i rāpae au mai ia rātou ra, e faʻaātea mai ʻoutou ia ʻoutou, tē nā reira ra Iehova. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. ʻEiaha ʻoutou i roto i te mau mea e viʻiviʻi ia ʻoutou ra, e fāriʻi vau ia ʻoutou. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. E riro vau nō ʻoutou e metua, e ʻo ʻoutou e mau tamariʻi tamaroa, e tamariʻi tamāhine, ʻo vau teie e parau nei, ʻo Iehova mana hope. Bientôt cet évangile du dernier ange va retentir. ʻEita e maoro roa teie ʻevaneria o te merahi hopeʻa, fātata ʻōna i te hope. Et je ne voudrais pas que nous nous disions : oh, j'ai encore le temps. ʻEita e hinaʻaro ʻia parau ā tātou, ʻaita, ʻaita, e taime ā. Parce que demain, en allant travailler, vous allez peut-être avoir oublié ce dont on a parlé ce soir. E pēnei ā paha ananahi, ʻia haere ʻoutou e rave i te ʻohipa, ʻua moʻehia ia te parau o tei faʻahitihia i teie pō. Alors j'aimerais vous donner ce soir l'occasion de répondre à l'appel du Seigneur dans cette mission particulière du septième ange. Inaha, hinaʻaro nei au i teie pō ʻia pāhono tātou i teie nei tonoraʻa o te merahi numera hitu. Nos amis qui sont là vont vous distribuer ces feuilles. Inaha, teie nei mau tiʻa o tei faʻataʻahia nō te ʻōpere mai i teie nei mau ʻapi parau nā tātou. Et c'est pour chacun d'entre nous personnellement l'occasion de répondre à Dieu par rapport à ce message biblique que nous avons entendu aujourd'hui. E taime teie nō tātou tātaʻitahi te pāhonoraʻa i te Atua i mua i te parau poro o tā tātou e faʻaroʻo i teie pō. Permettez-moi de relire les trois propositions qui vous sont faites ce soir. Faʻatiʻa na ʻoutou iāʻu ʻia taiʻo faʻahou vau i teie nau tītauraʻa o tei tuʻuhia atu ra i mua ia ʻoutou. Je veux vivre un réveil dans ma vie personnelle et harmoniser ma vie avec la volonté de Dieu. Hinaʻaro nei au i te ora i te hōʻē araraʻa i roto i tōʻu ra ora tātaʻitahi, e te faʻatanoraʻa i tōʻu oraraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Je demande à Dieu de me remplir de son Saint-Esprit et d'achever la transformation de mon caractère. Tē ani nei au i te Atua ʻia faʻaʻī iāʻu i tōna ra Vārua Maitaʻi, e ʻia faʻaoti te tauiraʻa o tōna huru i roto iāʻu. Je demande à Dieu de me remplir de son esprit et je me mets à sa disposition pour témoigner de ce que Jésus a fait pour moi. Tē ani nei au i te Atua ʻia faʻaʻī iāʻu i tōna ra Vārua Maitaʻi, i te tuʻuraʻa i roto iāʻu te tāʻātoʻaraʻa o te mau parau faʻaʻite nō Ietu, ʻoia ʻo tei rave i te ʻohipa nōʻu. Prenons un moment ensemble pour réfléchir de quelle manière nous voulons répondre à l'appel de Dieu ce soir. E rave ʻāmui tātou i teie taime, ʻia feruri, e aha te faʻaotiraʻa tano tā tātou e rave. bien vouloir recueillir maintenant les réponses que vous avez accordées, apportées au Seigneur. Merci beaucoup. Merci bien. Merci beaucoup. Il y en a encore. Merci, merci, merci. Je vais monter. Il y a des personnes sur Internet qui ont accroché les trois propositions et ils veulent qu'on prie aussi pour eux. Très bien. Ils sont de Riantera. Tu fais bien de me dire. Très bien. Merci. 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 Prions ensemble, voulez-vous ? Pure tātou i te Atua. Seigneur notre Dieu, nous comprenons ce soir que nous préparer pour ton retour, c'est pas simplement attendre que le temps passe. Te Fatu, māramarama mai mātou i teie pō, e te parau nō te faʻaineineraʻa nō tō ʻoe rahiraʻa mai, e ʻere noa ia i te tīaʻi noa ra. Ce soir, nous avons répondu à ton appel et nous voudrions, Seigneur, être dans les conditions où tu peux répandre ton esprit sur chacun d'entre nous en abondance. Māuruuru i te Atua i teie pō, nō te mau pāhonoraʻa atoʻa, e nehenehe ʻoe i teie nei niniʻi i teie nei vārua mana, vārua pūai, i niʻa ia mātou, ʻia oti tā ʻoe ʻohipa. Nous comprenons, Seigneur, qu'il y a des réformes à faire dans notre vie pour que tu puisses remplir chacun d'entre nous de ton esprit. ʻUa ʻite mātou ē tē vai ra te mau ʻohipa rau, ʻo tē au ʻia tauihia i roto i tō mātou oraraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia pāhono i te parau nō te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi. Et tu as vu, Seigneur, toutes ces réponses qui te sont apportées de gens qui veulent se préparer pour ton retour. Et nous sommes, Seigneur, tous désireux non seulement de te voir venir, mais de te voir venir en chacun d'entre nous. ʻUa ʻite ʻoe te mau pāhonoraʻa atoʻa tā mātou i tuʻu. Rāveʻa te reira nō mātou i te ʻiteraʻa e aha te mau ʻohipa ʻo tē au ia mātou ʻia faʻaineine, ʻeiaha noa nō te tīaʻi, nō te ʻite mata roa raʻa ia ʻoe. Seigneur, ajoute ta bénédiction à chacun de ces choix. E te Fatu, ʻia nehenehe tā ʻoe ra hāmani maitaʻiraʻa ʻia ʻāpitihia i teie nei mau pāhonoraʻa. Et permets, Seigneur, que lorsque Jésus reviendra, aucun d'entre nous ne manque ce jour-là. E ʻia faʻatiʻa ʻoe ia mātou, ʻia tae te mahana ʻoe e hoʻi mai ai, ʻeiaha hōʻē noa aʻe o mātou ʻia maʻiri. Tu sais, Seigneur, il y a des personnes qui nous suivent par Internet et qui ont aussi répondu à ton appel de cette manière. Inaha, e te Fatu, ʻua ʻite mātou ē tē vai atoʻa ra te mau taʻata o tē peʻe nei, nā niʻa iho i teie tahua natirara, e ʻo tē hinaʻaro atoʻa e pāhono ʻia tae i tō ʻoe rahiraʻa mai. Aussi, là où ils se trouvent, ont fait ce choix de te demander de les remplir de ton esprit. ʻO rātou te vāhi tei reira rātou i te tiʻaraʻa, rātou ʻo tē ani atoʻa ra ʻia faʻaʻī ia rātou i te mana o tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi. Et pour tous ces gens-là qui sont sur d'autres îles et qui ont reçu ce message et répondu à cet appel, Inaha, nō rātou ʻo tē ora ra i roto i te tahi atu ā mau taʻamotu, ʻo rātou ʻo tē fāriʻi i teie nei ʻevaneria. Nous te demandons, Seigneur, d'étendre ta bénédiction sur chacun d'eux comme sur chacun d'entre nous. Tē tāparu haehaʻa nei mātou iā ʻoe e te Fatu, ʻia faʻaʻano ʻoe i tō ʻoe ra hāmani maitaʻi i niʻa iho ia rātou, mai iā mātou i teie nei pō. Et de leur donner comme à nous la grâce de commencer un nouveau chemin avec notre Seigneur et Sauveur Jésus. E ʻia fānaʻo atoʻa rātou i te parau nō teie nei aroha faito ʻore. E ʻia nehenehe rātou ʻia haʻamata faʻahou i te hōʻē oraraʻa ʻāpī e ʻo ʻoe atoʻa ra. Seigneur, garde dans notre cœur ce sentiment de l'urgence. Tō mātou Atua, ʻa tāpeʻa i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻia ʻite nō mātou e mea rū teie nei ʻohipa. Et trouve-nous, Seigneur, suffisamment humbles pour pouvoir nous utiliser pour répandre ton évangile autour de nous. E ʻia ʻite ʻoe i roto iā mātou terā ʻāʻau haʻehaʻa, ʻia ʻōhie te pororaʻa i tā ʻoe ra ʻevaneria haʻatiʻa iā mātou. Nous te le demandons, Seigneur, Teie tā mātou aniraʻa iā ʻoe e te Fatu. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Demain, nous nous retrouvons Ananahi pō, e fānaʻo ā tātou i te fārerei. Pour la dernière présentation de cette série. Inaha, ananahi pō, te pō hopeʻa nō te vauvauraʻa atu i teie pueʻa. Et là, il n'y a pas de surprise, vous auriez pu tous deviner ce dont nous allons parler demain. E i reira, ʻeita tātou e hiti mahuta nō te mea ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou, e aha tā tātou e tuatāpapa ananahi pō. Alors demain, venez vous réjouir avec nous en contemplant à l'avance le retour de notre Seigneur Jésus. Ananahi pō, haere ʻāmui mai, haere rahi mai, ʻia nehenehe tātou ʻia mātaʻitaʻi ātea i te parau nō tō Ietu rohiraʻa mai. Soyez là, amenez vos amis, que le Seigneur vous garde et à demain. ʻIa tae mai, ʻāfaʻi mai te mau hoa, ʻia tīaʻi mai te Atua iā tātou i teie pō. Faʻaitoito.